ngithanda ukuthokozisa uNtando Mahlangu ngomberego wakho omuhle kukhulu awenzeleko wayithuthukise inarha yakwaNdebele, inarha yangakithi eMlodo Corridor. Ngithi phambili ngoNtando Mahlangu, phambili. Ngithanda ukuthokoza isitjhaba samaNdebele esiphumileko saye OR Tambo bayokwamukela uNtando Mahlangu. Ngithokoze bethembisile nabo bonke abadlala indima yabo ukuthi bamukele ikutana yethu uNtando Mahlangu. Siyamthokozisa ngokuwina begodu siyazikhakhazisa ngaye. uNtando uberege kakhulu, siyazikhakhazisa ngaye njengathi bakwaMahlangu ukuthatha inarha uyibeke emebheni ubuyele emendlela zegolide. Sithokoza kakhulu, usenza sizikhakhazisa ngaye khulu bafoza. Ngithi halala re ba lebogisa mogaši ka moka ba tswang ko di-olympiking ranke ba bereke ka maatla gore re tle re thole dimendlele tse di atileng go feta tse ba buileng le tsona gona bjalele anke ba sebetse ka thata gore ba tle ba kgone go beela le dimendlele. Ngishayela ihlombe i-Team South Africa kulokhu ngempela abasebenzile nokuthi bekhona esibuyele nendondo ekakhulukazi uNtando Mahlangu impela hayi usebenze kakhulu udinga ukuthi bashayele ihlombe kakhulu bafuna ukunconywa ngempela hayi kancane. Sibonga siyangoncoza singabahlali base-South Africa yize sibona kubonga kwethu kuncane kukhulu asenzele kona sithi nje uNkulunkulu amgcine uthi konke akufisayo kuphumelele inhlanhla emhlophe kuyena. Yabona ke leli qembu labantu abanokukhubazeka likaze lisiphoxa siyayiqhenya kakhulu ngalo ihlezi buya nazo indondo zamagolide silver njalo njalo so nje asikaze sibe semsileni ngenxa yalo siyayiqhenya kakhulu ngalo engathi ke nongqongqoshe nakhona engenza kahleke abakomelise abenze kahle ngamabonus abonakalayo. Sithanda ukuthokozisa uMahlangu ngokubuya nemendlela zegolide sithi siyakuthokozisa Mahlangu wenza isitshaba sethu samaNdebele sibe phambili and ukhuthaza nalabo abasesimeni esinjengesakho ukuthi bangazinyazi bakhuthale baye phambili. Ngithanda ukuthokozisa uNtando Mahlangu futhi samamukela godu ngokubuya kwakhe eSouth Africa. Sijabule khulu simaSouth Africa, siyathokoza ukuthi uwinile la ubuya khona. Sithalala Ntando. Ngithanda ukuthokoza uNtando Mahlangu ngokuwina e-Olympic eTokyo. Sithi halala Ntando, halala, uyisoja, uyikutani, siyakuthokoza. Umbono ngeumbukeli SABC ayizokuthwesa umlando ukuziphendulela ngombono wakho mbukeli.